He Uco. He Uco, foso. Si mörö-mörö manö halöŵö. Hana, Wa? Hana te möfasolo ba gera-geragu? Hadia ndra'ugö da'a ba Uco? Möi ira ira yawuyu möfuri. Lö manö muso sa'ae wiga. I'onarai sa'ae me mangawuli ndra'ugö mukoli. Ba lö manö nibabayamu mato sa mbua halöŵö. Hadia ndra'ugö da'a sa'ae bale? Hana busi-busi dödö zatua. Iŵa'ö wewengö ba da'ö, hulö dala wesi ba bawa ndra'ugö. Monogu manö bawamu. Awai khönia ndra'ugö da'a. Lö karawa wa'aimö da'a. Na no mate zato dania wena rasoi. Awena dania mane fagaya-gaya gahemu. Rasoi no mate zato dania. Babaya manö halöŵö, woi. Woi tenga urusi ndra'ugö. He lumanado. Ma lö sa temangarö do khöu. So sa'ae nani jote'e fero per bulan khöu. Ya'ia. Döna-döna, sura ba gomoma. So sa khöu no alawe zomasi khöu dania. Ifondretai ndra'ugö dongamu aefa da'a wai. Ba labölö si manö da'a khöu. Döna-döna wai. So dania bantuan jo, ya tou moroi siawa moroi ba zorugo. Rasoi. Döna-döna dania khöu wa'alu da'a. Sura ba gomoma.